Sajelu TV mempersembahkan. Tuh, aduh abang-abangan pada kemana ya? Dah itu ada abang-abangan. Tuh, Woi, lah bocil ini, ngapain lu? Mau duduk kak, tapi nggak bisa naik. Ya ilah si bocil, lagi pendek banget sih lu. Dah duduk situ. Pengen kalau kemari. Ika mau ngomong sama Sandi. Ngapain emang? Ika habis diputusin sama cewek Ika. Emang apa lu diputusin, Haikal? Katanya masih kecil nggak boleh main pacaran. Temenan aja. Bener itu kata dia, temenan aja lah, lagi lu masih kecil ya. Awak lu aja sekepel, masih mau pacaran lagi. Aduh, lu gua rendam dulu di minyak tanah biar melar nih. Ntar kalau udah gede baru pacaran. Cot. Set, bocah kalau dibilangin ngelawan amat ini. Tapi asal lu bisa muter gak? Muter gimana sih? Lah udah lah kesurupan begitu muter. Hah? Ah, Ika udah mau pulang nih, pusing mikirin cewek lu. Ya udah pulang sana. Turunin. Turunin. Aduh. Turunin lagi. Lu, Ted. Lalu, Bang. Udah, dulu. Layangan mantep banget, Bang, Bang. Lapar gue nih, layangan diomongin. Ini warna merah, petengnya berisik banget. Dah, sekarang gini lah. Lu beli mie ayam, pakai dulu yang ada. Pakai duit kita? Iya, mana lagi? Buset, nyuruh anak bocah mulu, Bang. Duit kita ini tinggal segini. Kita tanggal tua ini. Pakai diajarin apa udah, berangkat. Kita nih berangkat sekarang juga. Udah sekarang gue maunya. Jadi jangan kapok main sama gua. Tapi beli mie ayamnya di mana ya? Aduh, gua balik lagi ya. Bang, tadi belinya di mana dah? Buset, pakai balik lagi. Lu kagak ngomong tadi belinya di Top Blay. Dan bagan badan bakal disuruh Ted. Lu bertahun-tahun main sama gua. Di Top Blay ini berarti nih. Top Blay. Iya. Jangan bersalah. Yang di situ kan? Ya. Yaudah. Jangan pakai daun bawang. Lah iya. Daun pisang lagi. Bener loh. Suwe emang nih Bang Gejos nih. Udah nyuruh pakai duit gua. Dia lapar, makan buat dia. Masih marah-marah aja sama gua. Wah, pas banget tadi Jidana lagi pacaran. Gua suruh dia aja kali ya. Mungkin rasa hati berbisik. Don, berisik lu, weh. Gua mau ke depan dulu nih. Lu disuruh beli mie ayam sama Bang Gejos. Tuh orang di belakang tuh. Ribet banget lu, gua lagi. Bentaran. Orang lagi enak kasih-kasih begini juga. Udah pacaran mulu, ntar ujung-ujung putus. Dah. Ke depan dulu, Dan. Mentang-mentang tua kali nih, Jah. Nyuruh-nyuruh mulu. Kagak ngeliat banget gua lagi enak, buset, recehan lagi duitnya. Sat, mana duit kurang lagi nih recehan. Jadah buat no orang no. Nang, gua ini dulu ya, beli mie ayam dulu nih, biar nggak ribet. Lu jagain ini ya. Iya. Motor mati mulu, mentang-mentang tua lu. Sekali-kali senengin yang muda. Dam, lu jangan main HP mulu apa? Iya. Bantuin. No, ambilin kunci ke di rumah gua no. Ya udah dah, ambilin dah. Ke rumah dulu. Iya. Di dekat anuan, TV, di bawah TV. Iya. Lari apa? Buset, madu nono. Apa ini nono dia nono? Kayak buka tepung segala. Biarin, gua manfaatin nih, liatin aja nih. Woi, lu ngapain lu? Mengapa ini? Dulu Dan, motor gua. Kenapa? Gua lama-lama ya, selang gua. Emang lu kagak bisa benerinnya itu? Bisa, tadi udah gua sela-sela nggak nyala. Ya gua yang benerin dah. Coba kalau bisa. Tapi ada syaratnya dulu nih. Ngapain lagi? Terus lu beliin mie ayam ya, kalau itu ya. Duitnya kurang kayaknya. Kagak, ini pas nih. Kagak percaya banget. Udah. Mau nyala tuh, mau nyala biarin. Buruan Dan. Sore lagi. Buset, blow on amat lu. Ngapa emang? Ini kalau ini di resin apa? Ya kan bisa. Iya, ini jago banget tuh. Lupa gue itu. Ya sekarang lu beliin ayam Gimana? Dari sono. Kan gua buat lu ini. Kagak, ntar lu kasih Bang Gejot aja ya. Ya, iya lagi. Gimana emang? No, dia di belakang orangnya. Lagi dah tadi disuruh aja udah. Udah. Di belakang kan orangnya. Iya, di belakang. Om, jadi ayam mah matu. Sama abangan pada nyuruh mulu. Saya kesel banget. Aduh, sendiri nih saya. Lu pakai daun, Dun? Pakai dong, tapi jangan daun bawang. Lah, habis daun apaan, Dun? Yang daunnya 5, Om. Berat apaan itu? Lah bujuk, buset santuy banget, Dun. Iyalah. Lah, lu kagak nanya gue pakai helm ini? Emang apa, Om? Itu pakai helm. Biar kagak ditilang. Sekarang Mi lagi PSBB, Dun. Oh. Lagi corona, jadi pakai helm Iya, gua. iya, tadi Maskernya aja tadi nggak nyemplung kemari. Lah, saya ini Masker nyemplung kemarin tadi. makannya ya. Udah pasti enak. Lu tenang aja lu mah, racikan ajib ini mah. Ini ayam apa namanya? Lah mie ayam tuh khas Ciamis. Oh, Wah, mantul dah pokoknya. Khas Ciamis. Padahal gua orang Jawa. Buset ini kenapa? Ah, lah justru begitu penipuan zaman sekarang mah. Kagak tulisan nasi Padang. Lah kagak. Ya pokoknya gua mah mie ayam Ciamis tapi gua asli orang Jawa. Begitu, tapi logat gua Betawi. Lama gua di Semarang, Dun. Ih, gua tahu. Tuh kan, wah ini mah Dun. Ketagihan lu pasti. Ogenya habis, Dun. Ya, elah. Gimana ini? Saya mau toge yang banyak padahal. Wah, set. Pakai daun jamblang aja ya? Ya udah, Hah? nggak apa-apa. Pete, pakai pete. Nah, pete nggak? Ya gue kelar taruhin aja ke nasi uduk. Boleh, tenang aja, Dun. Tenang. Nasi uduk kemana dah. Ya, boleh, Dun. Lah, Dun, lagi Dun juga habis, Dun. Ya, elah beli habis semua ini mah. Ya udah ngabisin tadi 50 orang berame-rame kesini, Dun. Ya digerebek kali itu mah. Hah? Digerebek. Eh kaget ada yang telanjang di sini orang gila. Coba gua sini aja. Ya lu gua kata telat datengnya. Tuh udah pada habis semua, Dun. Dan nih, Dun. Berapa, Om? 12.000. Dah, itu recehan mulu, Dun. Ngapa itu? Kurang, Om. Buset, pakai kurang ya kagak naik haji gua, Dun. Ini aja ngasihnya segini, saya nggak tahu. Lah, ilah kalau orang kayak beli yang kayak lu semua mah ya kagak naik haji gua. Kalau begitu, Jilem dulu, ntar besok saya kemari lagi dah. make jilem main gundu. Ya, Ke jilem. Nggak ada lagi tuh. Aduh. Saking lu rambut tuh keriting, punya Vespa. Kalau kagak mah lu kagak bakal nih. Gua kan orang Vespa. Woi, Oman. Orang Vespa. ya? Yoman. Ini? Ya tetap bayar utang mah. Nggak ada lagi. Udah. Ya udah lu bawa dah ya besok. Ya, oke sip. Jangan lupa tuh kurang nih masih. Jack aja kurang bayar mie. Pakai mie tadi udah habis. Wah, itu tuh. Buat apa sih Jack mulu? Nah. Duh, gelap lagi. Pinjam udah, tinggal dah. Aduh, ngapain Nono? Ngapain Nono dia ya? Kayaknya dia lagi kencing, Nang. Di motornya ada apa ya? Ini mie ayam lah, buat gue lah. Buat udah kencing lu. Lah, mie ayam gua kemana ini? Set, udah ngambil lagi. Gua bilangnya gimana ini sama si Jidan ya? Mana buat gejas lagi katanya. Duh. Nah, gua bilang aja hilang ya sama si Jidan. Udah gua bilang dah sama Jidan, hilang ntar. Dan, mie ayam hilang lagi, Dan. Emang apa bisa hilang? Tadi gue kencing dulu, gue taruh motor. Lu belum amat. Ayo lu. Lu ditampolin ntar sama bang itu. Ya, Lu kan tahu Dan. sendiri kalau dia udah ngamuk gimana. Ya, tuh gue bilangnya gimana ini? Blonya udah gede sih. Disuruh beli mie ayam aja pakai hilang. Duh. Kan gue urusannya sama lu tapi gue mah. Lah iyalah, yang ada gua ini yang kena. Ya, entar udah gue temenin dong ngomongnya. Lalu yang ngomong ya. Lalu kan lu yang disuruh, gua kan beli doang. Gimana jadinya? Ya, Dan. Sengkek banget bocah disuruhnya. Nggak kena begini mah. Aduh, lama bener. Bang, ntar bang, belum jadi mie ayam lu. Lah, lu udah pegang mie ayam itu. Ini mah pakai daun bawang, ini punya Madun tadi gue colong di jalan. Buset, disuruh kagak ada yang Madun lagi seneng. tadi gue nyuruh Jidan, Bang. Ntar juga jadi punya lu. Udah itu aja dah, gua makan dah. Nggak ngerti dah. Pakai daun bawang, ini mah pakai daun Pinggirin daun bawangnya. Kagak enak, udah gua aja nih mah. Dah. Makan daun bawang ntar punya lu sama Jidan nyampe. Lah gua lapar tet ini. Lah ntar dulu noh, Jidan sentaran doang ya ilah. Buset. Tahan dulu, Pak. Gua Dikit lagi maghrib ntar pas banget. Diakal-akalin kita ini. Pas banget ntar Jidan nyampe. Tenang aja, Bang. Ya. Udah, kita diapain ya? Ah, udah, paling lu dikelepak kepala belakang lu sama dia lu. Ya. Lagi juga galak banget orangnya. Lagi lu dikejar hilang. No Jidan no, Bang. Ambil no mie ayam sama dia tadi. Lejitan kosong sih, mana mie ayam? Nah, jadi ceritanya begini, Bang. Tadi gue suruh si Madun beli mie ayam. Nah, terus? Gue kencing dulu, Bang. Terus? Ada yang ngambil mie ayam gua. Ini janya kali mie ayam. Jadi dari mana nih? Punya Madun, Bang. Tadi nih gua ambil. Daglek banget. Lah, emang punya itu, Bang. Wah, gua kagak tahu, Dun. Serius ini mah. Itu berarti mie ayam gua. Kagak tahu, Dun. Serius ini mah. Itu berarti mie ayam gua, Teh. Sengkek banget.